Snăn Jrai New Free, lŏm kơkuh jih jang met khua ƀuôn dôn ƀuôn sang, lŏm ƀing găp khăp iêng. Ta anai kâo hmâo sa mta tơlơi čang hưn mdah, dŏng mdah kơ jih jang ƀing ta thâo kơ tơlơi phung dŏ hrơi tị nạn laih wĭt. Hrơi 27 mlan 7 thŭn 2024. Hlơi lĕ, nai Tri Ama Wiêng. Snei ñu čih, brơi ayŏng adơi drơi thâo. Ñu pia anŭn, Gia Lai, tơ kơ online. Ñu pia báo Tuổi Trẻ anai. Krông Pa bàn giao một đối tượng trốn đi Thái Lan về đoàn tụ với gia đình. Kâo lač kơ ayŏng adơi drơi thâo kơ tơlơi đối tượng, ñu pia drơi đối tượng không phải đơn giản như chúng ta nghĩ đâu các bạn. Đã là đối tượng, nghĩa là gì? Nghĩa là mục tiêu. Chúng ta là mục tiêu. Ý là mục tiêu họ ngắm. Giống như là mình là mục tiêu để họ ngắm, để họ giống như là bia đỡ đạn các bạn, bia đạn á, bắn đạn á. Bia để người ta bắn đạn á. Giống như là mình là đối tượng, giống như là một cái bia. Cho nên á, đã là bia, đã là đối tượng, theo tôi được biết, cái phong tục, cái phong tục hay là gọi cái khác là gọi là trong suy nghĩ của Đảng Cộng sản Việt Nam á, đã là đối tượng thì mình nằm trong lòng bàn tay của họ. Có việc gì họ sẽ đi gặp chúng ta và hỏi và mời chúng ta bất cứ lúc nào. Cho nên ở đây có đăng lên Chủ nhật ngày 28 tháng 7 năm 2024 lúc 8 giờ 57 phút. Krông Pa bàn giao một đối tượng trốn đi Thái Lan về đoàn tụ với gia đình. Sáng ngày 27 tháng 7 năm 2024, Công an huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai tiến hành bàn giao đối tượng Nay Tri trú tại buôn Ia Hnho, xã Đất Bằng, cho chính quyền xã Đất Bằng và gia đình. Đây là đối tượng từng trốn đi Thái Lan, được công an huyện vận động quay về. Trước đó, ngày mùng 4 tháng 1 năm 2024, Nay Tri, đối tượng có hành vi phạm tội hủy hoại rừng và đang trong thời gian chờ Tòa án Nhân dân huyện xét xử. Cái vấn đề này là rất là nghiêm trọng các bạn. Snăn Nay Tri ñu wĭt laih ti ala Dap Ngư, ti gŏ sang ñu. Ƀiădah tơnap anai ñu đối diện với cái bản án hay là đối diện với tòa án về vấn đề là hủy hoại rừng. Hủy hoại rừng đây là không có rõ, ghi không rõ. Rừng đây là rừng hay là phát rẫy hay là rừng, hay là đi khai thác. Mơdah anai pia lâm tặc. Kâo đọc lại lần nữa. Trước đó, ngày mùng 4 tháng 1 năm 2024, Nay Tri, đối tượng có hành vi vi phạm tội hủy hoại rừng và đang trong thời gian chờ Tòa án Nhân dân huyện xét xử. Trốn đi Thái Lan, tức là sau đó trốn đi sang Thái Lan. Khi phát hiện sự việc, lực lượng an ninh công an huyện Krông Pa đã trực tiếp liên lạc và nắm bắt được thông tin đối tượng này, đối tượng Nay Tri ở Thái Lan gặp nhiều khó khăn, không có việc làm, bất đồng ngôn ngữ và có nguyện vọng trở về Việt Nam. Ngay sau đó, công an huyện đã chủ động liên lạc, hướng dẫn đối tượng cách thức để trở về Việt Nam theo sự hướng dẫn của trinh sát an ninh. Đến ngày 27 tháng 7 năm 2024, đối tượng Nay Tri đã trở về địa phương. Snăn kơ anai lĕ ñu mâo hai ba vấn đề. Vấn đề thứ nhất, Nay Tri ñu pia đối tượng. Đã là đối tượng, dù chúng ta về, dù chúng ta họ khoan hồng, dù chúng ta đã trở về, nhưng mà họ không bao giờ cho chúng ta cuộc sống yên ổn được. Họ quấy rầy sách nhiễu, theo dõi, Bất cứ lúc nào có ñu pia vụ việc gì đó, họ có thể mời chúng ta, họ có thể bắt chúng ta bất cứ lúc nào. Cho nên là cuộc sống những người mà gọi là đối tượng là không bao giờ yên ổn được. Về vấn đề thứ hai, sau khi Nay Tri đến Thái Lan, công an tỉnh Krông Pa phát hiện, ví dụ là phát hiện, nhận biết hay là cái Nay Tri qua bên Thái Lan là ñu lập tức liên hệ với trinh sát ở đây là, tức là nghĩa là bên đây là mô čơ̆ng kơngan ñu lĕ bên này. Bên này là mô čơ̆ng kơngan ñu lĕ, snăn. Si ngă anăk Đêga drei. Kâo laĭ lăm mơ̆ tơlơi anai. Si ngă anăk Đêga drei čang kă krat dih hă. Čang ƀơ̆ng prăk dih hă. Ƀơ̆ng prăk Yuăn pia không làm mà đòi có ăn à? Hay là bạn rể anh em hay là cái âm mưu thủ đoạn. Ih ƀuh mơ̆, âm mưu thủ đoạn nghĩa là kơčŭt, anăk Đêga pia kơčŭt ră ƀơ̆ng ih rah, ayŏng adơi drei ƀuh mơ̆. Djuai ania drei, ngă bruă anŭn mơ̆ mơ̆ djơ̆ ôh. Snăn ih răng mă phung ngă roh, ih răng mă phung čang kă krat, ih răng mă phung ƀơ̆ng prăk kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Sa hrơi adih, anăk Đêga mơ̆ lŏn ala, mơ̆ ñu pia anŭn mơ̆ lŏn čar, ih ƀuh yơh. Si tơlơi ih hơdip lŏ. Snăn yơh, tơlơi anai ñu pia anai, Nay Tri anai anŭn không thoát tội đâu. Tội ñu pia miễn tội về vấn đề là trở về hồi hương, mà là trở về quê hương, đoàn tụ gia đình. Ñu tha tôm, ñu mà tha tép bắt con tôm. Ñu brơi ƀuôn sang drei ƀrư̆, ƀrư̆ wĭt. Ñu mơ̆ ngă ôh mơnŭk anai, ƀiă sa hrơi adih ñu ngă ĕt lăng ĕ, sa mlan dua mlan adih. Mơ̆ tah tơnap anai, ñu sẵn sàng brơi Ama Tri dŏ dơ̆ng ti anăp ƀuôn sang, ñu pia phát động quần chúng, hứa hẹn không tái phạm và hứa hẹn sẽ cung cấp thông tin liên lạc bên Thái Lan và cung cấp thông tin cho công an. Nếu mà có việc gì, ñu srăng mă Ama Tri anai, Nay Tri anai. Vì lý do thứ nhất, vì lý do thứ hai, drei ƀuh tơ anai rõ ràng. Trước đó, ngày 4 tháng 1 năm 2024, Nay Tri, đối tượng có hành vi vi phạm tội hủy hoại rừng. Hủy hoại rừng có nghĩa là đi phá rừng, đi lâm tặc. Cái tội này là từ 2 năm cho đến 3 năm. Ƀu mă. Ñu čang mă mơ̆ bruă tơlơi đaŏ anai, ñu čang bruă mơ̆ bruă ñu tơlơi ñu wĭt mơ̆ng Thái Lan anai. Ƀu mă ôh, ñu mă hai bruă anŭn ĕt lăng ƀlŏr. Laih anŭn jing kơnuă kơ ñu. Snăn drei anŭn, ih lâo ih čang, ih ƀat lâo ih čang hyu. Ih phải tính toán. Ih phải prăp mĭt lăm ai tiê tơlơi mĭn ih. Laih anŭn tơdah ih mơ̆ tơlơi sat, tơlơi kơtrŏ, tơlơi arăng ngă sat, ih hren. Ih wĭt lŏ anŭn. Msĕ si čang khăk či anŭn. Ih sĭ lĕ mơnŭ kơ arăng. Mơnŭ ih sĭ lĕ mơnŭ arăng. Ƀĕ arăng mơ̆ djă kơjăp ôh mơnŭ tlaih hĕ, wĭt kơ pô sang lŏ, pô sang čô ƀơ̆ng yơh. Ñu mơ̆ lui ôh lah. Kâo lĕ kơpă kơ ñu mơ̆ lui ôh. Kơnuk kơna ñu pia anŭn đa là đảng cộng sản là độc tài. Độc đảng, độc quyền. Ih lăng Facebook ñu. Lúc nào ñu Yuăn pia anŭn Facebook ñu anŭn msĕ si kâo laĭ anai, Nay Đương anai. Nay Đương anai anŭn, sa čô mơnuih. Anăk Đêga, dăp ngư drei Nguyên drei, mơ̆ mơ̆ tơlơi anai dih ôh gơ̆. Sa čô mơnuih jăk, jik bruă ngă hma. Pla mơ̆n tar čem mŏ anak. Ƀĕ arăng mă rup gơ̆. Ih ƀuh mơ̆. Lu pô mơkăn. Djơ̆ sa čô Nay Đương anŭn ôh, lu pô mơkăn. Kơnuk kơna mă rup msĕ si kơpă thui. Ih ƀuh mơ̆. Ñu laĭ anŭn.